Malawi Today. Ulendo oyendera ntchito ya World Vision yothandiza kupititsa patsogolo umoyo wa ana aulumali. Olive Phiri wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pomwe dziko la Malawi likukumbukira mwezi wophunzitsa anthu za ufulu wa anthu aulumali, wachiwiri kwa nduna ya maphunziro anakayendera ntchito yomwe bungwe la World Vision ikukhazikitsa ku Dowa ya Able to Thrive. Ntchitoyi cholinga chake ndi kupititsa patsogolo umoyo wa ana aulumali. Polankhula m'malo mwa nduna yoona za anthu aulumali, wachiwiri kwa nduna ya maphunziro a Francis Fole anayamikira bungwe la World Vision kamba kokhazikitsa ntchitoyi, ponena kuti yasintha miyoyo ya ana aulumali mderali. A Fole anati nkofunika kuonetsetsa kuti ana omwe amabadwa ndi ulumali osiyanasiyana nawo akupeza mwayi ndi kupindula ku ntchito zosiyanasiyana zomwe ana ena alunga amapindula nazo monga maphunziro. Iwo anatinso boma likuyika ndondomeko zosiyanasiyana pofuna kupititsa patsogolo ufulu wa anthu aulumali mdziko. Ngati boma pali ntchito zambiri zimene tikuchita, choyambirira ngati mwezi uno umene tikukumbukira anthu amene ali ndi ulumali, komanso kuonetsa kunena kuti uthenga okhudza ufulu wa anthu amene ali ndi ulumali kupita patsogolo, umene tikuyenda madera osiyanasiyana kuwaphunzitsa anthu zofunikira kunena kuti munthu amene ali ndi ulumali ndi monganso munthu wina aliyenseyo. Komanso china chimene boma likuchita ndi kuonetsa kunena kuti pali ubale wabwino pakati pa boma ndi mabungwe ena osiyanasiyana amenenso akugwira ntchito yothandizira anthu amene ali ndi ulumali muno Malawi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Vision a Charles Gwengwe ati bungweli lakwanitsa kufikira ana aulumali opitirira 4000 kudzera mu ntchito ya Able to Thrive chikhazikitsireni gawo loyamba la ntchitoyi m'maboma asanu. Ndi chikhulupiriro kuti zimene taziona zikuchitika ndi zinthu zoti zikhazikika m'madera komanso m'maboma amene tikugwira ntchito. Bungwe la World Vision limakhulupirira kuti palibe munthu amene akhoza kubweretsa msintho weniweni wogwirika pomagwira ntchito payekha. So ife timagwira ntchito ndi boma ngati maunduna za maphunziro, za umoyo komanso za gender, komanso ndi mabungwe osiyanasiyana ngati MACODA, FEDOMA, ndiyena otero UNICEF. Zonsezo timaona kuti tikagwirana manja zimabweretsa kusintha kweni. Bungwe la World Vision linakhazikitsa gawo loyamba la ntchito ya Able to Thrive maboma a Dowa, Kasungu, Dedza, Mzimba ndi Ntchisi. Dziko la Malawi limakhala likukumbukira mwezi wophunzitsa anthu za ufulu wa anthu aulumali kuyambira pa 3 Novemba kulekeza pa 3 Disemba chaka chilichonse. Olive Phiri, MBC, Dowa. Apolisi ayambitsanso ntchito zawo zolandira malipoti palamya kudzera ku nambala ya 997 ngati njira imodzi yolimbikitsa chitetezo komanso ubale ndi anthu am'madera. Wachiwiri kwa mneneri wa apolisi a Alfred Chimtere wanena izi pa maphunziro a apolisi a ntchito zamachawi pa chitetezo mu mzinda wa Lilongwe. Madalitso Mhango ali ndi ripoti. Mchaka cha 2006 apolisi anakhazikitsa njira yothandizira anthu kuti adzimba foni pa nambala ya 997 ku polisi pakachitika za umbava komanso umbanda. Komabe mzaka zapitazi ndondomekoyi inasiya kugwira ntchito yake atikamba kakusowekera kwa zipangizo zothandizira pa ntchitoyi. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno a Alfred Chimtere ati akukhulupirira kuti kubwezeretsanso kwa ndondomekoyi kuthandizira kuchepetsa mchitidwe wa umbava ndi umbanda mdziko muno. Iwo ati kuyambira mwezi wa Januwale kufika mwezi wa Seputembala mdziko muno mwachitika milandu ya umbava yokwana 32,326. Achimtere anaonjezera kuti padakali pano apolisi pafupifupi 150 awaphunzitsa za ndondomekoyi mu ofesi za polisi zokwana 19 mdziko muno mugawo loyamba la ndondomekoyi. Ndondomeko imene ndiyofunika kwambiri chifukwa tino anthu azitha kupereka zomwe akufuna kunena ku polisi mwachangu, kaya pachitika ngozi pena pake, kapena pali chisokonezo, kapena pali milandu imene ikuchitika, anthu azifikira ku polisi mwachangu kugwiritsa ntchito namba imene ya 997 imene inakhala isakugwira ntchito kwa zaka zingapo m'mbuyomo, ndipo pano ayipanganso kuti ikhale yogwira ntchito m'maboma angapo mdziko muno, ma police station pafupifupi 19 amene akhale ndi nambala imene kuti ikugwira ntchito, imene ili phase 1 kapena ndime yoyamba ya Program imeneyi. Mmodzi mwa apolisi omwe alandira nawo maphunzirowa kuchokera ku polisi ya Lumbadzi, Constable Fl Mbite, wati maphunzirowa ndofunika kamba kuti athandizira apolisi kugwira ntchito yawo moyenera. Tapindulapo chifukwa yokuti taphunzira zambiri kuti anthu tingasamale bwanji olo tingathandize bwanji, chifukwa anthu onse amene amabwera kwa ife ali ngati makasitomala. Ndiye taphunzira kuti tingapange bwanji handle anthu amene wawa, komanso taphunzira kugwira ntchito ngati umodzi, ngati ife anthu oti tizikhala pa ground throughout. Gawo loyamba la ndondomekoyi layamba ndi maboma osiyanasiyana omwe ndikuphatikizapo boma la Lilongwe, Kasungu, Karonga, Zomba, Mangochi, Blantyre komanso Chikwawa. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Boma lakhazikitsa bungwe latsopano la Construction Industry Regulatory Authority, CIRA. Izi ndikutsatira lamulo la zomangamanga la Construction Industry la chi 28 la 2025. Bungwe litsopano lapatsidwa mphamvu zowonjezera pa ntchito yoyang'anira zomangamanga zonse mdziko muno, osati za mamembala ake okha. MacDonald Chiwayula wadza ndi zambiri mripoti ili. Bungwe la Construction Industry Regulatory Authority, CIRA, lalowa m'malo mwa National Construction Industry Council, NCIC, ndipo tsopano lili ndi ulamuliro ofikira aliyense ochita ntchito ya zomangamanga mdziko muno. Polankhula pamwambo okhazikitsa bungweli, nduna ya zamtengatenga ndi ntchito a Feston Kaupa ati mphamvu zomwe zili ndi bungweli zithandiza kubweretsa chilongosoko pa ntchito ya zomangamanga mdziko muno. Bungwe latsopano ili, Construction Industry Regulatory Authority, talipasa mphamvu kupitira mulamulo limeneli. Mphamvu zimene talipasa kupitira mulamulo limeneli ndi zoti lizionesesa kuti ma contractors akuwunikidwa asanayambe ntchito zawo, ma contractors akuwunikidwa pamene akhale akugwira ntchito zawo, ma contractors akhalanso akuwunikidwa akamaliza kugwira ntchito zawo. Si ma contractors okha amene aziwunikidwa kupyolera mu audit, ngakhalenso amabungwe amene akhale kuti awalemba ntchito ma contractors onsewa ndi anthu onsewa amene akhuzidwa ndi construction project iliyonse aziunikidwa. Ndi ngati tikuunika wina aliyense amene akhuzidwa ndi ntchito imeneyi, tili ndi chikhulupiriro kuti ntchito zimene tikhale tikupanga, misewu, milatho, ngakhale nyumba kandi masukulu kandi zipatala, zizikhala zoyenera kuti anthu Amalawi azikhala ndi chikhulupiriro kuti msewu umene wamangidwawo ndi wabwino, chipatala chimene chamangidwachi ndi chabwino. Mwakutero tikhala kuti tikuteteza miyoyo ya anthu ngakhalenso katundu wa dziko lino. Ngati kuteteza miyoyo ngakhalenso katundu wa dziko lino, tithandizira kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Bungweli lidzichita kauniuni wa ntchito za zomangamanga komanso omwe akugwira ntchitozi kuti chitukuko cha dziko lino pa nkhani ya zomangamanga chikhale chodalirika. Mkulu wa bungwe la CIRA, Injiniya Gerard Khonje, atsindika kuti bungweli lidzipereka chilango kwa makontrakita omwe adziphwanya ndondomeko zokhazikika zogwirira ntchitoyi. Koma nthawi zina ntchito imaonongeka chifukwa chonena kuti munthu amene akupanga coordinate ntchitoyo sakusatira malamulo, kapena upanga finance ntchitoyo sakusatira malamulo, kapena sakusatira contract. Ndiye pamakhala povuta kuti anthu amene aja tiapase chilango. Koma panopo malamulo akutilola kutero, ngakhale zomangamanga zoti mwina sizinamangidwe bwino kapena zoti zitha kubweretsa chiopsezo pa miyoyo ya anthu, malamulo atipasanso mphamvu yonena kuti zimenezozo titha kuzigwetsa. Poyamba tinalibe mphamvu imeneyoyo. Boma lati kusinthaku kuthandiza kuthetsa ntchito zonse zazomangamanga zomwe nzosatsatira muyeso wovomerezeka. MacDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. Popitirani nkhanizi, katswiri odziwika bwino pa nkhani za migodi a Grain Malunga wapempha akuluakulu a boma kuti agwire ntchito limodzi ndi makhonsolo pokonza malamulo apadera komanso kutumiza akadaulo a ntchito za migodi ndi cholinga chochepetsa imfa za anthu ogwira ntchito za migodi zosavomerezeka. Pempholi ladza patangopita sabata zochepa chabe anthu ena ogwira ntchito za migodi atafa m'maboma a Mzimba, Lilongwe komanso Kasungu. Mtolankhani wathu George Banda analankhula ndi a Grain Malunga motere. Anthu amene tikukhala mtawuni, amene tili ndi ndalama nkuthekera, tatenderapo mwayi tichitsanso umphawiwu ndi mavuto kwa anthu akumudzi kumanyengera nditi ndalama zimene tingapase kuti atikumbire miyala, osathandiza kuwapasa zida zoyenerera komanso Osawateteza kuti akamakumba pansipo aziyikapo kandi mitengo kandi zitsulo zoti nthaka ikagwa iwo akhale ndithu ali ndi moyo wotetezeka. Mavuto amene akula kwambiri, njenjipofunika kuti tipeze njira ina yoti tigwire ntchito ndi anthu am'maboma kwa DC, tiyikepo akadaulo athu oti azithandizira njira zimene zakamva kuti kwakuti anthu ambakumba miyala kusonga kumeneko, tukaona malowo kuti tingapange bwanji kuti anthu apindule ndi miyala imene apezayi, pakuwayika m'mabungwe yovomerezeka ndi boma komanso kuwapasa zida zogwirira ntchito ndi msika wabwino woyenera kuti azikagulitsa miyalayo, kusiyana kumagulitsa kwa adobadoba amene akuwayikira moyo wawo pachiswe. Koma chinanso, misika ya golide kapena ma gemstones ili patali patali, ndino zikumapakikanso kuti adobadoba aja azigwira miyala ija ndikumatulusa kunja, chifukwa nawonso alibe zikata zovomerezeka kugula miyala imeneyi. Ndino pakufunika ndithu kuti tonse Amalawi komanso makolo athu mafumu, kukabwera alendo kudera kwathu nkumasunga, zimenezi zikuchulutsa umbanda komanso chiopsezo chilengedwe chathu komanso umoyo wathu athu. Pofunika ndithu kuti tiyesese kuti tizipereka malipoti kwa DC mwansanga, kuti ngati pali zofuna kuti tithandizire, tithandizidwe. Kampani ya Malawi Property Investment, Mpiko, yomwe ni nthambi ya Old Mutual Group, yatsindika kudzipereka kwake pothandiza kupititsa patsogolo maphunziro aluso losiyanasiyana pakati pa anthu ochepekedwa a mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a kampaniyi, a Eliot Jambo, anena izi pamwambo opereka masatifiketi kwa ophunzira 37 amene amaliza maphunziro awo pa sukulu ya luso losiyanasiyana ya Soche mu mzinda wa Blantyre. Ajambo anati kampani yawo ikudziperekabe pa ntchito yopititsa patsogolo luso komanso maphunziro. Mtolankhani wathu George Banda analankhula ndi a Eliot Jambo. Ntchito imeneyi ngati ku kampani kwathu ndi ntchito yofunikira kwambiri, chifukwa tifuna tithandize achinyamata, tithandizire boma kuti achinyamata amenewa tiwapatse umoyo wina woti amangokhala. Ndipo nzofunikira kuti tipitiriza ndithu ndi ntchito imeneyi. Kaya ndi ndalama zingati zimene munagwiritsa ntchito pa ntchito imene? Nagwiritsa ntchito 10 million kwacha. Ndife okondwa kwambiri ndi mmene zayendera. Monga mmene mwamvera, ana amene apanga graduate 37 out of 40, ndiye kuti ndi tikukhutira ndithu kwambiri kuti program imeneyi ipitirira, ndipo talandira support kwambiri kuchokera ku midzi imene ana amene akuchokera. Zimene zizamveka ndithu nzoti kuti tikaziyang'ana tikabwerera kuma office kwathu. Mmawu ake, mkulu wa sukulu ya Soche Technical, a Greyston Maveka, anayamikira Mpiko kamba ka mgwirizanowu. Soche Technical College ili yothokoza kwambiri ndi thandizo limeneli, chifukwa yatithandiziranso ife ngati aSoche kuti ena aziwe zimene timapanga pano pa Soche Technical, komanso kuonesa mgwirizano umene ulipo pakati pa Soche Technical ndi mabungwe ena. Ophunzira amene akumaliza chonchi, ena ali ndi chikhumbokhumbo choyamba mabizinesi awo kuti azikaziyimira paokha, koma kuziyimira paokha kuzitengera kuti anthu aziwe chimene amachita. Nchifukwa ndimalimbikitsa kuti akhalenso ndi chidwi kuti apeze azinzawo amene angamaziwane nawo bwino, kuti ntchito ngati zimene zisamavute kuti azipeze. Kampani ndi eni esiteti zati mdziko muno zakhala zikugwiritsira ntchito ndalama zoposa 400 miliyoni kwacha pachaka polipira ogwira ntchito awo, kuphatikizapo alimi ang'onoang'ono ati. Koma izi tsopano zikhala mbiri yakale chifukwa chakuyamba kwa njira yolipirira antchito pogwiritsa ntchito digital. Ndondomekoyi, yomwe ayikhazikitsa posachedwapa, akuyendetsa ndi abungwe la makampani a ntchito zati mogwirizana ndi bungwe logwira ntchito pansi pa UNDP lotchedwa Better Than Cash Alliance. Polankhula pamene amakhazikitsa ndondomekoyi, mkulu wa bungwe la Tea Association of Malawi Limited, Atonda Chinangwa, anati ntchitoyi ikugwirizana bwino ndi zolinga zawo zolimbikitsa malo abwino ogwirirako ntchito komanso kuthandiza boma mu ntchito yolimbikitsa kuti Amalawi ambiri adzigwiritsira ntchito njira za digital pa nkhani zachuma. Zithandiza kwambiri chifukwa panopo mmene anthu amalandira ngati cash, amene kuti asiye zintchito zawo ndi kupita ku ofesi ya cashier kukakhala pa line ndi kumalandira ndalama zija mmodzimmodzi, ma envelope awerengerane achani, zimene zimataya nthawi yambiri. Pa nthawi imene ali kolandira kuja kuti nthawi imeneyo sakugwira ntchito zopindula ndipo sakulipidwa, ndi kuti zimenezo zamataya nthawi. So iwowo ngati alimi komanso ogwira ntchito, ziyathandiza kuti akhoza kulandira ndalama mwa ulemu wawo kwina kulikonse kumene ali. Akupitiriza kugwira ntchito zawo zimene akupanga, komanso akafuna kuti agwiritse ntchito ndalamazo akuzogwiritsa ntchito pene akufunira, mosakakamizidwa kuti lero kuti ndalama zili mthumba anthu angandibere, zigwire ntchito. Koma kampani athu ati nchoti amapanga amagwiritsa ntchito ndalama zokwana $200,000, zimene zikhoza kukwana maybe 400 million Malawi kwacha pachaka, ku njira yolipira anthu cash, imene makagula ma envelope a security, ma transport ndi zonse zimene amapanga kuti alipire cash. Panopo mene azilipira mnjira zimenezo, kusonyeza kuti ndalama zimenezozo aseva, ndipo akhoza kugwiritsa ntchito zina zopindula zoti zitukule ma estate awo. Ndi zimenezo njira zina zimene project imeneyi zitithandize ndi kutipindula ife kuno ku tea industry. Anthu aja akamalandira ndalama, wakatapira makhali pa khomo paja, kuti akamatuluka envelope chamu atsegulana, atengapo ndalama zake. Koma panopo anthuwa ali kuminda, ena ali ku factory, ena ali kuti, kusonyeza kuti aliyense alandira ndalama kwina aliko. Akafuna kukasha akhoza kukakasha kulikonse kumene akufuna, nthawi imene akufuna. Zimalikhala zovuta kuti akatapira cha alondole ndi kuwagwira akamalandira ndalama. Koma njira yachikulu imene yathandiza kwambiri kuti mabungwe amene akuthandiza ngati National Bank, ATM, Mpamba ndi Airtel Money abweresa ngongole zogwirizana ndi malamulo aboma, zoti anthu akakhala alandirapo miyezi ingapo ma system amene akhoza kutenga ngongole zimene zimakhala ndi interest yochepa, ina yokhala mina 6%. Ndipo Chiyembekezo Ndala ndi mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Mukuru. Choyamba, nkhani imene tabweresa ku tea sector ndiona kuti Mukuru, tili ndi Mukuru Wallet. Mukuru Wallet ikulola wina aliyense, ikulola ma workers ogwira ntchito ma estate kulandira ma salary awo via pa phone. Akhoza kulandira ndalama zawo, ma salary awo, via pa foni, osadulidwa ndalama ina iliyonse. So to, as yeah, tikhoza kunenapo kuti ngati chinthu chimodzi chimene tikuchitapo tikamakamba kulimbikitsa patsogolo nkhani za malipiridwe ya ndalama kudzera mafoni, tabweresa wallet kuno, komanso tikupitisa patsogolo nkhani zo kutumiza ndi kulandira ndalama, not osati pokhapokha pa munthu wina aliyense, kuti inu ndine tikhoza kutumizirana, komanso business kukhoza kutumizira ma workers awo, kuti akhoza kuwalipira ma salary, akhoza ma allowance amene akakhala akuyenda, akhozanso kutumiza ma allowance amenewo kudzera ku Mukuru Money Transfer, Mukuru. Mpingo wa Salvation for All Ministries International, motsogozedwa ndi mtumwi Clifford Kawinga, wapereka thandizo la chimanga kumanja kwana 3500 amene akusowa chakudya mboma la Likoma. Polankhula atapereka thandizoli pa zilumba za Likoma ndi Chizumulu, Akawinga anapempha mabungwe ndi kampani zosiyanasiyana kuti athandize boma kufikira maanja 4 million amene alibe chakudya mdziko muno. Victoria Mphande ndi Chimwemwe Milulu alemba ripoti limene akuwerenga ndi Jackson Sijali. Pambali pa ntchito yofalitsa uthenga wa Mulungu, mpingo wa Salvation for All Ministries International wakhala ukupereka thandizo la chakudya ku maanja omwe akusowa chakudya m'mabanja osiyanasiyana mdziko muno. Poyankhula pa bwalo la zamasewero la Madimba atamaliza kupereka chimanga ku maanja amdera la Senior Chief Mkumpha mboma la Likoma, mtumwi Clifford Kawinga anapempha mabungwe ndi makampani osiyanasiyana mdziko muno kuti athandize boma pa ntchito yothandiza maanja omwe akusowa chakudya mdziko muno. Tiye tigwirane manja. Boma layamba kale kuchita ntchito yawo, mabungwe amene sala aboma, amipingo, komanso anzathu ena amabizinesi, tiyeni tigwirane manja, tichitepo kanthu, tilanditse Malawi. Tisadikire maiko akunja, koma tiyambe ifeyo tokha kuchitapo kanthu. So mbali yathu ngati Salvation for Ministries tipitiliza zimenezi and sitisira pompa. Tili ndi dera limene talitsegula lotchedwa Hope Field Initiative, imene tikuona kuti kupereka chakudyako si kwa nthawi yayitali, because anthu akadya kathumba kaja katha, koma tikufuna tiapange empower alimi, kuwathandizira ndi zipangizo za ulimi kuti akhazikike. Poyankhula m'malo mwa anthu omwe analandira thandizoli, Senior Chief Mkumpha 3 inayamikira mpingo wa Salvation for All Ministries International kamba ka zomwe wachita. Ifeyo tathokoza kwambiri, and kubwera kwawo kwapangitsa kuti tsiku la lero lino Likoma akhale ni mbiri yapaderadera, monga mmene chakachi chikupita kumapeto taonabe kuti ni mphatso ya mtengo wapatali imene talandira. Ena mwa anthu omwe alandira chimangachi m'bomali akuti chiwathandiza kupeza chakudya pomwe chakudya chikusowa m'bomali. Atha kulima koma ndi chongodya miyezi yochepa after kukolola kuja, koma kwambiri mondokwa ndi kungokolola pang'ono adyako 2-3 months, ndeti kwina akuti madalira chogula. So kumene tikugulako ndi kumene anthunso ali ndi njala, ndiye kuti ifeyo kulibenso kumene tingathe kugula chimangacho. Ine apapo ndisaname kuti njalaso iliponso, ngati apo ngati ife tikuthandizira moto, ndikuti njala tilibe, chifukwa ngati atipanyereka chakudya, ndikuti penepo tisakambeso za njala, ndikuti ndifuna koka basi kunoko kulikoma. Pambali potsogolera mpingowu, mtumwi Clifford Kawinga amachita ntchito za malonda ndipo akhala akupereka thandizo chakudya maboma ena mdziko muno. Mwa mabanja 3500 omwe alandira chakudyachi, 2000 ndi apa chilumba cha Likoma ndipo 1500 ndi apa chilumba cha Chizumulu. Mu nkhani za masewero, kampani ya Castel Malawi yakhazikitsa mpikisano wa masewero a pool wa ndalama zokwana 36 miliyoni kwacha ndipo uyamba mawa mpaka na pa 27 Disemba. Malinga ni mkulu wa zamalonda ku kampaniyi, Ajibu Nyirenda, mpikisanowu useweredwa mzigawo zonse za dziko lino. Matimu 320 ndi amene akuyembekezeka kutenga nawo gawo ndipo pano 100 alembetsa kale. Timu imene idzapambane idzalandira 2.5 miliyoni kwacha, yachiwiri 1.5 miliyoni kwacha ndipo yachitatu 1 miliyoni kwacha. Tikuwatchula kuti Castel Beer Pool Tournament. Tikupanga masewero ndi ubale wa anzathu a Malawi Pool Association, MAPA, amene akonza mpikisanowu muzigawo zonse mu dziko lino la Malawi. Pali chigawo chakumpoto, chapakati, kumwera kuno, ndi amaonjezeranso iwo kuti kumzambwe. Ndiye manambala ake akuwerengera kuti kumpoto kubwera matimu 60, pakati 100, kumwera kuno 100 ndi kumzambwe kuchokera matimu 60. Onse akuyembekeza kuti mwina angathe kukwanitsa kupeza matimu okwana 320. Mpikisano amenewu tikuwutchula kuti Castel Beer Pool Tournament, omwe tikugwiritsa ntchito ku chakumwa chathu cha Castel Beer chomwe chimayenda kwambiri. Ndipo titaona kuti chakumwachi ndi chomwe anthu akamasewera masewerawo amagwiritsa ntchito, tinaganiza kuti ndi chomwe tigwiritse ntchito. So dzinalo ndi imene lomwe lafotokoza kuti Castel Beer Pool Tournament. Ndipo kumasewera amene wawo amene tafotokozeranso kuti anthu amati akamasewera masewera amenewa, nthawi zambiri amaseweredwa m'malo momwe timagulitsa zakumwa zathuzi. Nchifukwa chake tinaganiza kuti anthu amenewa tipange nawo ubale kuti mpikisano umenewo ukayendere motero. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu.